Asina ta ku fe ta bin for di tendementu i tendementu pa medio di e palabra di Kristu. Romanonan dies, diesshete. E título di nos devoshon pa awe meinta ta Hasi orashon i kere. I e palabra di Dios ta keda hañá den e buki di Mateo, kapítulo bintiuno, versíkulo bintidos. I tur loke boso pidi den orashon ku fe, boso lo risibí. Un di e ingredientenan di mas importante pa Dios kontestá orashon ta fe. Dios su Palabra a bisa nos awe ku tur loke boso pidi den orashon ku fe, boso lo risibí. Anto mi ke para ketu riba e palabra fe. Fe ta masha importante pa Dios. Fe ta kere Dios. Tantu bal bo ta hasi orashon i bo no ta kere òf bo no tin fe ku Dios por kontestá bo orashon. En bes di hasi orashon sperando, sperando i sperando ku bo orashon lo wòrdu kontestá, hasi orashon i kere pa medio di fe den Dios ku Dios ya kaba a kontestá bo orashon. Bo ta kere ku bo por hasi e kos aki? Pidi Dios pa kita tur duda for di bo kurason i for di bo mente. Hasi orashon ku pleno konfiansa, ku pleno siguridat ku Dios lo kontestá di e forma ku ta mihó pa bo. Siña konfia Dios ora ku bo ta hasi orashon. No kere e mentiranan di Diabel. No duda den e promesanan ku Dios a hasi na bo. Kere Dios i tin fe den Dios ku tur loke ku bo pidi Dios den orashon ku fe lo bo risibí esaki sigur. Hasi orashon, kere Dios ku fe. I lo bo risibí. Laga nos resa. Tata, abo ku ta skucha orashon n'e momentu aki nos ta bin na bo. Nos ta pidi bo awe pa bo siña nos kon pa hasi orashon. Siña nos pa nos por kere ku fe ku bo ta un Dios kapas, ku bo ta un Dios todopoderoso, Ku por duna nos mas ayá di loke nos ta pidi, oumentá nos fe, Señor, i yuda nos pa nos por kere den bo promesanan i ku abo ta fiel pa hasi tambe loke bo a bisa, den e nòmber di Hesus. Amèn. Asina ta ku fe ta bin for di tendementu i tendementu pa medio di e palabra di Kristu. Romanonan dies, diesshete. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.